Halo, assalamualaikum sahabat ternak dimanapun anda berada. Semoga anda sehat selalu bersama keluarga tercinta dari rumah. Nah, teman-teman, Raja Pakoy di sini akan kembali memberikan video-video yang lebih menarik lagi. Nah, video kali ini saya akan menjabarkan bagaimana cara menyembuhkan ngorok. Ya, ngorok itu disebabkan karena ada lendir yang tidak bisa keluar di area tenggorokan, dan itu berawal dari flu, ya, berawal dari flu. Nah, teman-teman, cara menyembuhkan flu yang berakibat ngorok dengan bawang putih dan tetraklor. Ya, caranya bagaimana? Bawang putih 1 siung, maksimal di 2 siung, kita telankan, ya, kita telankan. Setelah itu kita ambil 2 tetraklor, ya, 2 tetraklor, kita buka tutupnya, kemudian kita masukkan, kita taburkan, ya, kita taburkan 2 itu, taburkan semua. Nah, biarkan ayam itu kurang lebihnya 2-3 hari, jangan dikasih minum, ya, jangan dikasih minum, ya. Jagungnya cukup direndam aja, pagi sore diberikan, ya, itu selama 3 hari. Itu sudah cukup penyembuhan semacam itu, dan biarkan aja, ya. Kalau bisa jangan turun box dulu, di dalam box aja, insya Allah itu akan sembuh, teman-teman, ya. Jadi itu dengan resep yang gampang untuk menyembuhkan ngorok, dan itu yang berawal dari flu. Itu terima kasih, teman-teman. Mudah-mudahan video ini bermanfaat, ya. Jadi like, subscribe, bagikan teman-teman Anda semuanya, karena penyembuhan ngorok bukan hal yang sulit, tapi hal yang gampang. Terima kasih.